ase ritko lekra mugani ona ikira sister no kwaligania ase njira ya bene ndojikuri ribo igo na development ya beire oboteneri umete kaboteneri borobuya igo magendro ni gakoba oboteneri wese ko bobe magendro takobono na igiskuru oboteneri wese ko bobe igo magendro takobono no bwaga chimbo ko borro no ne county ito oboteneri wese ko bobe no oboteneri wese ko bobe no na bantu bakonya no ne bisero byawe ile certificate igo ndengete ige bintu mbire biraturubane gose birasarike ase jinsemo aho kene libaria bene ukwari ni asinjira ya bene otobwati kurubono wike karto jukura umurobiri wekra mugani ona ikrase studio to jukwanda amange igonyiro na naboko na otobwati asense meli yo mtandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital pega sensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chingagi to tweet @Ndizi TV News boigo na boto tumera wet maboto mera kangalkia wetera se namba ira siskini auto tenga kyogenda to otobwati korosika bwanda onse soberete karto kubodina ayoro choboteneri no bweskuru roisa negetono boteneri bwigishukuru roisa negetono boteneri ase serikali yeito ya county totebe ya Nyamira no ene ya Kisii boigo na boteneri no boteneri bonene bwe serikali ya Kenya Kwanza kiane rero BC roisa negetono boteneri obo mbore toro ya magendero ase orogongo rweturwa gusigo sasa nsi ya Kenya igogenda gutoma ujumbe ya wetera se namba ira siskini egura butokore biro ne chinga kitigange omugeni one ribaga nabonye no mama yetera kindiganda mwana ndeli bagiri ara imanyaka ni gocha sore naliyo kumanya ngotore nere assist studio karibu sana bwana okorate mwanjumuri na ayeningo yene naliyo kumanya na ngotore nere assist studio mbe wana marali njengoro kunyanusi Moenga seitega karali bobasi chache njende mo officer court the court processor for many day matuka mange na waigo ninchende treasurer ya Gusii governance watch ekiombe gekwegerera mwanya bantu aso yo mintore chotunda secretary na chimo mwanya le chairman igono wa kakinde nabanta bangi bakumaite bino mwana siasa Nyanusi no mwana siasa 2017 na bole chukura chabo basichache kisepati ya Jubilee chukura nchaisana na bago ni manyita mwana siasa ande kara bantu bamino batarako bekera chukura cyo chinyingo gambe igomba gotagete imbaro chenga enkero takero kale na lo mayo nya chinyingake mimo ngendo kero kwate abeki ge merimo ye koti na kinta igubuya Nyanusi no mwanju na igubuya bo igie koti ngere koti igonde court process server emonto ko court process server no monto authorized na High Court of Kenya to serve court processes court processes eminenti omonto oko ekaro kina keru kotini be summons chiaruru wose not to show cause wose chioda wose kende yon CP ke kor kotini geta keire kerwa sorio soire kagende gochio sorio soire omonto kor process aba na rogo okoba in between the defendant and the complainant igo bono na ukoraire sisaba na ugosabu mondo na osiri gosa ndia akora tuna authorize ne court njende authorize ne court kuma serve na boigo mondo na bogore ogosabu chioda njiri chikoro ko che fiction chioda njiri chiko chigo authorize omobero nyorule mocheli oira ni gubaka mocheli gosomo berote ne mocheli parties chiri chira group chigwane mbia kabisa kuma jumuri kwa iguna ne otone na Nyanusi Moenga kartora se studio to kwa na mangana mange igoro yoboteneri asense yeito ya Kenya nene tukura ndia jumatano bana krongo tebuna ni gotokora kwa na igoro ye chisemi imenesiko ya Gusii gonto cha ndo kwa na mange Nyanusi gotokora gendera skulu ya rioga ya yeteri tukure goro gona ro kona skulu ya jakire ko ya aboteneri tora tebo boteneri bobe go seningiro skulu chiko gendera gora ya se ro Gusii andons Gusii gose square Gusii eskuru gotambe ekero chikoroga nango gusabana bachakire koleta furugu gusimanga nande egento geko banambe yamo discipline lack of discipline yes eskuru ebengana bana bali involved yes ogosamba gose bana bachakire korayo tinga ko bayamangana gete
ine bana batabwatie foundation ingiya korubuna bachete school yi amotoka wa primary administration ya school ana mana sabana administration ya school chonsipi deputy teacher nero ko in charge so abana na barabuna abantu abanene mbabwate chimbu bagwana na jira chicho school mbata kerekere ngaki ritukase rituko bakwanero emerero iyago jane chinchera yore na be fault yago che school asengenjo ya poor connection yestima wose omorirondo che school asengenjo abantu gete bakuna ebintu by'omorero omorero yestima yakore gasi ya sambedo edom yoge bwato morero school Nyanusi omorero nole chinchera chinde nande abantu nabakanda bakora amafuta baleta bake school babeke sebintu ebintu bibisambu biji birete erosi gochesa abantu bande ebi byonsi bibyo kora amafuta na koleta onoke bago wogo chaita kurwa saba kolimero mu school wose kurwa sabana babwato boba igoro yegento gete ya koleganete school gosama temu asetri chinga kikanya batara prepared igona kyo gorora keko chakyara temijan nara Nyanusi kontebi na Nyanusi temi Nyanusi akwane mona kokorere kwane dio yeke ono kona adikaraza pride kabisa ono kwane dio gimono kabisa nara kontena lero kargo kwana insake likuba nimbwate likuba na bwate likuba bono lakini bono ko ikaranza kabisa to siekera maana ndo bwate likuba abakonya na to akwande ebuye kabisa Nyanusi bono kardo kora kwana ndo torate Oboteneneri boy school ngaki Oboteneneri boy school botakere koba lende ndoko nyore binde bigendete go sarikasi school wekarato kwanda goro Oboteneneri school abanyendirie serikali ya Kenya yanja yatakere ko likaba ali mu school other than aba trained subjects English commerce Kiswahili and languages and mathematics and others school yatakere ko likaba ana bakolete sociology koro university wasabantu bakolete guidance and counseling abana ababwata omanyo boiga chinga kya abana ba plegeti wose e class kebekwe kegosomia abana funzi igoro yo obuya wose disturbance omwana abwata ko ruchinka igoro yo Oboteneneri na manganande abana bayale manga ibu tore school ugaiga ali bagatora kora salenga buneyega umwalimu oyo goteneta mangana guidance and counseling tabo konyoranga o baire ngana era babeke jinga kibango chugosali banyore batigire gosali oyo koleta sociology anyore opportunity yoko bagambi igoro y'Oboteneneri nandi ne chinsemo wao cy'Oboteneneri ubona karaba gukina nkibarachikoba ekalto ndrete kwanda igoro y'Oboteneneri bwakituma tokorduma uchikosko jibosi yake Nyanusi torma jigorana Oboteneneri mbaro ndo bwate board of management ndo bwate no ne kanisa sponsor kama banyorana no ne sponsor liberere kati sponsor ne school wose sponsor yataka koengera school gete gose institution era tingane ringa kiorali kwanere Oboteneneri obunga kiborabe gokora imirimo sukuru chibwate sponsors we support lakini sponsor nchire chibwate na chiracho sponsor from same denomination etenete chisukuru chinyingi lakini kwanyora esa sponsor ye yengeire skuru geteyemo Oboteneneri bwali ko bobe skuru yere na sasa mangana performance batakeire umwalimu na chakoro denomination yende yonsi kagichache se sponsor ye denomination gete baligereri potential ero so mwalimu oli mbaligererie kumonto bwe dini yabo abantu baraligererie umonto bwe dini Oboteneneri ngana ero lanyale ko kora buya se school yabo banyora umonto yo gatabwati obongaini bw'Oboteneneri school batakere baligererie onyane principal ye school go set teacher ye primary baligererie onyo bwato Oboteneneri korwa sara arure achire no bale Oboteneneri obuya bamotige lakini foundation iri yabo ye denomination iri yabo ebero ororo sengenjo buna bono mbanje te gochora chairman ya board yabe ye kanisa yabo then oyo banya goshanere chairman no muntu bwechingenjo obwato omanyo bonene na ndo somete mbaikirane asuko ogo share no ri onde bwe denomination yenga Oboteneneri bobe school buya
ekiagera muno for example nimbwate skuru ebwate best example na skuru ya Kisii school. School ya Kisii school. Yes. Kisii school eya nebwate foundation ya PH for example. Lakini mwalimu na bere toro bwe kanise ngao. Oboteneneri obuya bwa Kisii school nga kiyo lenkoro ku Mr. Maina. Orengo denomination ngao tebe. No from a different denomination. School egakora buye kagendere foundation ya bege Kisii school ko Maina je toro. Nero yagere Kisii school yakinire egendere kandi gochigo so abatagerere bamintu. Igo majumuri go nigwete na twende tukanda igoro yoboteneri mangana tute tubona mangana yoboteneri na magendero ase orogoro ituro Gusii tukujakira Kisii school turana okora kobe go school no ne bintu bwenda tekora kana nisali yoboteneri borobe go nigwete na Moenga ndate ko toera kabisa lakini ngora rango sigete chiko base kanisa utakwira no bolemo bu institutions bu school igende karonga kikera koru osemo chando yoboteneri nortora kwande amangana eye kanisa bugate kerenga gyoko urelio bolemo no ena osemi bwabo bwogotebi a members ba yanga batolike bagendo soboroti bwakale na kale kanisa ite kobangia kanisa yego cha kobondisa abantu igoro yobwanchani kanisa ya tebi abantu igoro yechinkoro chinkanyeko mekanisa ya bondisa igoro yogo okoiboro kwa Yesu Kristo okukwaye nando okukungi gwatoretere tesengenche chenche boro kanisa karera tokane ekobondi ingere nyene nenyibi omuntu gochie kanisa inere goikabo moibi onyoro moibi oko onyore kanisa koiba nkinto atogochere kanisa toikoibera eko bad example ntotageti kanisa eve sponsor ye school libage ko be sponsor etake ko oni the school we have best examples as kanisa chibwate school chiabo chokanga private schools chiranda churches school wechinjiri go perform that's why kanisa go takeru yabe sponsor abalimu bacha be school babe be serikali bashe ideas buna chisukuru echiga chinde tubatenga kereri kisukuru sumbi sengera girls mubweka no liga igusiga nto bwate chisukuru ibere chiramo mekoro gusengera Paris etenene iramo na ne kanisa Catholic nando togatwara sengera St. Angela sengera girls Catholic ere sponsor kero kubwekani ebibono byoke bire the best example sengera Paris performance yaye every time and again abana bali gukora buya asengenjo abantu bagosomya ororo goikobo mu Catholic goikobo mu prata gusomo sister goika bali kolika abantu bicycle locals onya gokoliko yo local igokobo muntu tali qualified gosonye ko qualified akini obo mu Catholic ya condition babegeta ororo pono yagere school eyo yatwara abalimu batabwati obumanyi obonene asengenjo Ministry of Education teko bachorera abantu baratenene sengera St. Angela sengera is one of the school chisinya inene yeye but every time and again never tabana bakwenda university eyendere neighborhood ere bwata bana batakwenda university eyino romu bweka natoka tabanga even churches mbatakere banyore guidelines korwese national government through Ministry of Education but to are quality education na kia abantu bakolera chisukuru chonsi pitiga chive cha serikali onye kanisa tegeko chogo SDA PH Catholic yacha yabe sponsor lakini talieche etakeko ni kwenda development yense bona bona for example mangana naraga ndrete nale chimitandao nale chi TV naro goroba kanisa ya Catholic yache kaira oboremo bwa Lisa Mwera Youth Polytechnic obubono bwa leta mangana ase miaka 5 Polytechnic yega kwa abana balengo bakanganya teachers balengo roba kadba transfer to other schools Catholic egatech church egara nyora abana bachire egachaka kwagache binto ebisumuga ese school ebirasi bikamera obunyanzi
abantu bakang'ea korisi chiombe project ye gasira ekenyore kichiduka chiarenga ng'ensa guchenkona lia bana na mabere chigasiekwa igo in short obokongo bokabese miaka 5 ebere paka goikerekera mwana yacha korigererigwa ne Ministry of Lands orombo kairana za serikali oromna to gukwana ya school ya chakire teachers ngoenda barororo by after this holiday teachers ngoenda barororo advertisement ya koliru abana ngoenda bali school eyo bono batenene iranda Kisii county government kerdonde to kwanda yoro yoboteneri asiga seti ya lero ya the standard nigo ya ko gose kyombe kya ESC nigo kar ko bori university tibe kimirobiri ya bene kwena kibuna oboteneri bali kwena kibale na certificate karo jigo soka verification nere go koru lendo monta kanyore certificate fake korenga naye inkiye ko gera bantu bakwendra certificate jire fake ane abana siasa kero dojine university neta gergo verification yana kibune certificate ya sokire ne yakene Moenga wana aina mang'ana arese abana siasa omwana siasa igaguchaka koba omobekera korigia ekerogo kio etundubari oba omobekera ikire korigia ekerogo gie cooperative society oba omobe otware ebirengereria ebiba amagania amabe ekiagera tari koba guided n'obwanchani igare guided nenda ama nebirengereria biaye biomotu inki keragere otake koboria kerogo kyo president ekaro kwa boria kerogo kyo president no maitenga qualifications choko be president ko twale ego amasomanse kabisa twale degree inki keragere muna oteto koboria president otu ogende origie saipa orosie certificate ye saipa oire oye represent ya SIPC o qualify koboria president koma ete very well nga form 2 igete ngwanya okara form 4 ngwanya kwenda diploma course ngwanya kwenda degree you have never attended university university never at the stage ekaro monta kwenda university after form 4 you join university university never at amatemo konya okara kero mwaka yechi semester kwa well sali transcript kerengaki kera wasome university kerenga kie no bwata wanafunzi mo wasoma bara wese kosi yemia kene kera okokora university graduation ceremony nkobere ebitabu biri bya graduation mbi bwata list of graduates ai kwa manya konyora kwa lenga list of graduates kwa lenga among the students basomete kie yo mwako yo bakini bono no bwata degree etwanga tabanga quality national government on quality education bakwanere babeke degrees in system okumonta konyara gukune code gete yechi number ekaro kwa rule certificate number a code ye reflecting this person is a graduate ne code yigo konyebeka gyakana nga this is not a graduate abasigari band corruption na CID bato kange gabu liryo present fake papers kwa bot ko irwesel Kenya chikutwara quality education na the meaning nali da shawa yana ko tena Moenga kartu ko na mangana ko to ju na county leadership na development to te bena banda abadari ko ba certificate jire fake obotenene bwabe bravo osira bako nyoro muntu tasomedi atwara oboteneri obiyano ena se county omonto abantu abange before 1960 utuguyadili ntu abwata barai before 1970 ntu abwata barai abarai aba mbai kirete kongo yo kande school kiagera colony nero ya leta education ekero education yacha gwetera colony abande bakagenda chikanisa gwetera chikanisa bakagenda school abande bakanyonyole motivation inga koende school nkomanyole enchera ebintu gete paka bakagenda lakini percentage ya chete school nga kiye ya lenge 0.01 aba babwato omanyi lakini bali bata chete school aba bakoro bamanyete inga school ne school is a government program neta keireche ko baga kwanyoro monto yo igakolengera likabire yekara bwate myaka 40 enga kiyi yakare mwaka 50 mwaka 40 abantu abana bari abangaini
baruete amaremo aya bona agachire chisukuru chi university agachire chi polytechnic agachire ne chinsoko nande arure agerete bono chipara chiete cha Gusii ekiagera abantu abatai skuru bachiete lakini ababwate oboteneneri oborongo buna bono for example abarai leaders barenge paramount chiefs ba Gusii omonto bwekosomete skuru Gusii gange koruki bagendi nero someta ata leaders basomete into abate babo into abata barai to abata bange korukare gomba somete bagani bari basomete barenge babwate wisdom babwate oboteneneri oborongo buna bono bakabari bagare ngikiagerete atachiete sukuru lakini amaete kanyomira abarugi babere omorugi okabere igagochekera omwana bw'enyomba ene n'omonyaruka asokire orete chombe chayo omonyoma na riria akobaga oboremo igakorigadia omosubati oyo okabere buna are omomoroye tari komobeka amareng'anani noe noboremo kero bwenge gwatanani bareng'ana nomosubati ori obo nobong'aini babwate erinde emoko gose eng'areke eri ekorukorwa ase abarugi gochiosa omorugi onde yatigara omorugi omonene tabwati mang'ana ayie ekiagera onyore kagwata abamurabane naende onyomire omosubati okabere abamurabane bakoruku batano bono omong'ina omonene igakoewa oboremo bwa abamuraba baye bane bonsi omorugi oyo okabere oewa esiaye omomura oyomo oegunere batire nomomura nabo bange okora igo bareta obwanchani omosacha oyomo otwara abakungu babere mpaka batatu goetana gotarenge ororo naende bamanyekanete bonsi bing'a abo nabarugi banyarebo igo monto teno monto nabo zikuizi goikotwara obomanyi bwa masomo omaekora toteno ni county omonto totakeiri otwara amasomo obe omorai egento gegetakera amasomo bono egento gekogera amasomo atakeru appropriation of funds chibesa chiri chigotomu from national government to the county government na chitagete omanye obomanyi ekero chiachire ng'aki chigotumeka tari ase egabana yoka mpaka ase minister ya finance mpaka tari ase minister ya finance ya minister ya agriculture ng'aki oranyare gotenenera chibesa ekiagera bono nachi chigotumeka tenga buna ririkane mwange kogonerania ebinto ng'a aya ng'eng'ombe inche naka omogunda yarengera isi bono iga na chibesa chikobagwa pikera ase abanto naki gekogania amasomo lakini onyore na obochori bwa oboteneneri bonde bwensi nabora bwese eng'encho onye na assembly okogenda goika okwana eruga ya egesongo orinde oerese ng'a ebudget ya echiproject chire bwoo imbesa ching'ani naki eratakeru ase eng'encho goika obwate kerase ase okobageni beywo naki amasomo acheire ntogotebeta naki ng'achore onde bwensi pi ng'a keru chukura ng'a noana atasoma kagicha abwate wisdom teri gocha wisdom ere ase okobeka uamuzi ase okona chekina ng'a nkona nkobaga narenge nibe ng'ani gagose binto getaiga naki nkoanyarebe erinde ebitina mbiba eyi no wisdom egoplay lakini ase amang'ana ya obosomi esukuru proper appropriation and equal sharing of assets and properties goika omonto aende esukuru amanye ng'a echiproject chigokorwa nching'aniga na echibesa mbwate nching'aniga project gete nkinkonyebekera gose project kiegotangana kwaigwa priority ekorekana mapema echi chinde chitaraikeru chichaka gokorwa torakero toragonana eng'ana ya oboteneneri bwa CDF CDF torana jama chikuru sikorwa ase abachumbe obono oboteneneri tokwanera abanto bazene oboteneneri mbware nkobobe as CDF neri chikoro je litabwatetigu ose CDF nyatakero oteneneri nabachumbe kiarana bakonyana nomaete mano amang'ana yeri chiko Nyanusi CDF igere chibesa chikoru national government chiachosa omojumbe for development mani chibesa chire ase gavana na chira chichigocha ase gavana chiagenda naende to the project ari ase magendera agokorwa ya omogavana amagendera ino agokorwa naende ya omojumbe bono egobere duplication of functions chibesa chionsi ipi onye ndiri president yateba president Ruto natebete ng'a ere ne rais ekoigwera amachiko ya echikoti
takoba rais ochaete chikoti igo twange gotakatige CDF bune koti yaete tu ever devolved ete through the governor from the governor egenda to the MCA aligerelinga ngaki abana bakande school because that is the smallest unit as a county naki abana bagwakaneru university education secondary education naki chipara chiko igoru what are the projects chokwaga chinyagitari ngaki ekenyore kikiaye abantu abwate ororo mbanto kibaranyare korusigu koruchinyomba chirichira ase ward yeyo baranyare gotenenera chibesa che program yeyo then that's a small unit for development chibesa cha roads chiche to the county government chibaroketed to the ministry of roads ye county chigole chipara omojumbe tigakore representation and oversight. Bono ngoma ziwordana chibese cha CDF chagaje gisukuru jinge CDF chagaje gisukuru jinge chakonye ibono kinde cyo chikope kya gisukuru cha chakonye no chibese ji abantu baro chikumia Nyanusi abachumbe nabwe problem ya devolution omojumbe oyiru chibesa cha CDF chagaje gisukuru omojumbe gabwate chisukuru a constituency yaye tota for example 150 omujumbe oyo gaigasa korwa omanya kubwata esukuru na kara hirito bojumbe na banyo ate sukuru kire buna kire omanya kubwata o esukuru eyemo 50 million esukuru ende onya 200,000 akara development ya okora esukuru echiga Elie 50 million ya okora ebintu ebinge na ndebe ngiya kobwe ya 200 ya 200 chibese ichi chayera tumeke still te konyara gojinchenji kulingana na economy ereboniga chibese chitebwati ngenje sengenje bintu bikinde tamaguri igaba jumbe babekire babagirine chinyomba chich constituency bakobeka magendera maya abanga na sobo ase ere distance korwanga na sobo magendera tayo muna bono tobate best example Pobas constituency school ekoro Singa primary school igo yagachire bune university Rusinga primary school yes ebekeire budget ase miaka 5 yaerete yabekire tu budget yairetange 48 million school ekoro kwa Nyakunguru primary ase miaka 5 igo yaewa siringi 800 Nyakunguru yes pono school yite kobwekana Rusinga whatsoever igo bono togotebanga omojumbe ase ngenjo yokoba partisan ako bagana chinyomba ngonye muri abamwabo muri konyora getari na kitogoteberanga obogambi obo mochumbo ngabunoyo bogenda bobese president yengabuno eyo no mochumbo oyo bobese gabane ngabuno mochumbo oyo the county takeover country takeover resources cha national tigachia go first priority ujase county gochiase resources cha national especially richarengo somo jumbe kere county wesha yaye kere constituency wesha amanya kuligeri number of projects in the constituency achibagere equally ibona mugabana ngiro kore gasi ino mojumbe bona ngakiye yekaro CDF yalengo lakini esenge nje serikali ikaranze tana abantu baka petition court bakabatainga abajumbe they are misusing these funds for their personal interest egera konyoranga umujumbe oli kirenge project nere ekogenda skuru gete ya 10 million abantu be skuru weli bairuororo baegwa check ya 10 million lakini bamunya gotabunga it is not this time chuba se 10 million to come next time asa boni umujumbe nabwate priority ye chuba se chiga karaira 1 million 9 million chegwa se committee yaye and chera na back to the MP that's the survey ya koletu ekanyora chuba se chiga tumeka bobe bakaleta chuba se cho tigachiso se governor from the county government chigende so mu MCA aba MCA karobara yagubona ono mu MCA obo bas chache ward I got 300 million for development. Part of the money from the CDF kitchen. Chiba se chichi kogero mu MCA arangeli public participation. Amanya ko chaka okole project. Akole chi project chigo kabe ward. Even for that specific year a change igekoroka nese ward.
nene mono bono dwa miaka 10 gesato jaka devolution gesato jaka devolution miaka 10 yaire ne county ngoma chikujire na bokorri mbwarenge buya ande ba ujikomento jibese ji Nyanusi oroje na obokorri imboga endere ba eru jibese tote bane pasali teruri ji county jinde abandu korra na pasali teruri ande ba ujikomento jibese ji ngakijigo chiko banda dura enda somutu moko maketo kwerna tumakuri ligoro yoboteneri obu which county asaba ujoteneri resources bono bya kurende tanda soma gisemezi bere igaiga Patrick Nyabayo awate ano ale ime kabisa kama kawaida Joshua Monguru Ismail Koronya Tieko Mrimani awate abano ale ime yomroberio asemambi yabone watubate senjira ere endo kabisa Christine Nyanchama ne awate ano ale ime bya kabisa byamona somurubeli Oboteneneri na obu agarire no nye nechibesi tari toka sense yaito ya Kenya o Christine okurwe birenga bya kabisa Cynthia Mukaya atana bwakire bya minto no ndime yomroberio byamona somurubeli yo mubwate Oboteneneri mboli buna abantu bonsi babe abaikiranu Oboteneneri nigo borabe buya kabisa Joshua Mukaya nera atana bwakire minto Oboteneneri aseji skuru na ubwagire no na masomo akogwa tetoganye ngomu wasiri begisemi gojagosoa na konye gose Oboteneneri mboimoge byamona sebirengere byenmanda totoma buja se studio teto siomi ensense media nde ya kabere ndeto kwena tumakoendera gukwanira igoro Oboteneneri which county and necro ochkwa resources chire nyinge hake byamono bangwena tora centru nde ya kabere. Ndizi TV Obwansu Gusii. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Anxiety ogotwaro bwoba botari nekerenko nande bokogochera mobasakano okonyora mobasakano kwatwarira bwoba utamanyiti ngaibo kurwa tokoroka fear of unknown bokogochera etageka nande bogotwaro bwoba obu ase lituko mara mange obwobo bekara bokogochera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagocheire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora amindo ke bitori na igo bwabo bwachase mu gukora gutwara ubwoba ebintu nibingi biko bireta ebindi biro bimenyekanite ebindi biro bitamenyekanite bono ase abantu bande nabona mbare bagutwara ubwoba ekero bakogenda isiko ekero muntu amanyi nankogenda ari sabari ose nkogenda ari kumira n'abantu abange abakonyora gutwara ubwoba bakagusinkweyana bwangu bakurigamura bakusingo kora imirimo yangokora Enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutoka imijyumu cy'Kisii nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari dusomete
enchira ya kawaida yokurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito to make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito karo montachi obviously yeito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwirena nga kya guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omurigireria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreribwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoroisigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa sangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kiresime ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV. Memano manjumuri nande karato kwirna sintundine ya kabera kadore na Nyanusi Moenga to kwande gro yoboteneri twara kwande gro yoboteneri which school waja gocha twara mangana CDF Nyanusi otero na CDF mbuya ekioteneri ne county chibasi chikobekran wamo chicha siji county chijo karabo koreli asiji yasika asiji semo chichi ward awa erinde bokoreli bokine pemono na igara ndete kutomekera ngerkia woja studio bono mambia kando jina nayo endete kobamo na intwe Patrick Mukaya nera atano ali amona into kujinse mojiri chanyango sawa tena tubwatia senjera erendo ngikabisa niga agenda te kutubwatia no morobelio ito Oboteneneri bono mambia Joshua Nyakundi nera no ali kujinse mojiri chagesima atano ali ime Oboteneneri na ubwagerere mpaka chi Oboteneneri obobe na ubwagerere no ne chipara chitali weteka ondeta yora konye monto bono yaikire na goika kiro monto etajere
oinjo shogoteba nera tena oboteneri obobe na obwa none chipara chitari gweteka asense Samuel Mokaya atano alime ya Ndizi TV mbi mono asimiro berimo koleta kira lituko Lydia Nyakwara nera atano alime no bale na Madam Frida Mokaya batani ko batubwatia senjera ere endonge kabisa mbi mono kamanda to tomaje SMS ni kuja studio na injenga ndata nyagochi digereria enda kutubwatia sense meri ye mitandao Facebook nyora Ndizi TV News Digital wega sense moya YouTube na wodo nyora Ndizi TV News so nya chinga kito tweet @Ndizi TV News ba karanga kya wetome bitira sinamba ira se skin yao igo rabo enyanusona konya tukira se bokoreri aseji county to tena jibe sise kuja nyinga bokoreri mbobe obuya Nyanusi chibesa chinyinge echiminity maendelea mangi amaya kero Oboteneneri orobia gosobo ibyo bonge abantu gete bakabatenenge asengenjo Oboteneneri obobe bono Kisii County neye moyabo yatwarire governor oromosae bwechinguru okororokana obwata magania maya ase county obagambi bwale ngororo mko mochitora sinini asa magoso tumake kubura gore kiara ekiagera kera kwesangwa aswato obagambi emiaka 10 Kisii town yabugata chipara kiri kiroboniga epara yoka ase emiaka 10 ya igoru bosongo neyere kurwa mabuta akorokugetembe go Safaricom yatamboka kinyanjo einere para after 10 years no ligereli investment yetake gokorwa along that road igerenke tekolete any great change compared nekara renge koigora chipara chietanane etown ya Kisii more particularly botambe ngotabanga onye pare rosi gukora mirimani SDA church tegende Kenonga egende omuchio Simba egende omugaka Nyamweya Paulo Nyamweya Nyanju echigosoka Nyaura investment yetoroje town ya Kango nande gaitambogete kagenda paka Nyaura mumbu bone town yekinete echietare chiduka chirikire town Kango no chire mumbu ali ne vinde vingi onya akora boigo aigore para korugetenga etegende getale egende Kenya vingi esoke gesa epare iyo etegeti kiabarogi esoke joke fila epari yenge koigore town amagendera ali ale bosongo nandi Kango gatambugete kenyurukeri kya mumbu lakini mono chibare nya nshukura kwanda na chigorwe ere kerto kwanda njire mabudigo sebono nigalo jago chiate kyara bantu nande mbanje umuntu bwedie bare kyara bantu abangena bakaba kora resistance yere no njibare njiri kwagacho Kisii County nebwate Kisii municipality municipality tekoya ku municipality status onye tebwati roads lakini chitaigoiri onye tairi sewage line lakini chitanya kobeko onye tairi power line lakini chitaigoiri chipale chinakwane chiko exist chinga muna mosio makoli chipale chichonsipi chibekwe nawe konyoarekana chigole omuchio bosongo kuna bono ngwae became a governor for 10 years not even 100 meters sewage line amentete in Kisii County ere garwe tobogambiga sewage neri yabege tuna strapagi nero erororo ekaetrimbo gekaenda usuneka amangana yakaera ero kode 10 years nando twadro bwabanga na araza konyora mangana bwatwe bono nando ligirie njira yoko bera kurmoino aigerero boterengo bwaye osoire Kenya kwanza osoire Kenya kwanza bono twanga tabanga governor rororo bono kurukusimba amangana ya toko gwana tari aya Nyanusi toko gwana kurugana amangana akwonyete agochigokonye muchio ito okine ntokonya kogungana kuru yabere proposed ngose yabere city Kisii asaba gusibaga chete na kuru gukini obukutene nguboro Kisii sobo mbali konyara kwa city status esengenje batabwati para chise ne chira igore town batabwati investments project buna bono industries more industries chigo kinie kenyoro
kwende amarema akeire siwechi line chiete chikonye abandu ribo bakonya kolema chicho ase bigonde bisinini baconnect amache siwa line yasoa Kisii igorwa egeti endege kegere totware city status egeti kiasuna kaba expanded akwana na national government ntotageti gabana itonga ko bachore ko ODM atige government ye rororo ingegende ne ngombe ngima no ntotagete bono kisa kyomo Gusii to benefit goru national government gwetera se bintu buna bone geti kiendege ne chipara chindi chire goru gwetera kera na kura school nere karato nda kwan school nere ya Kisii primary nero ngaki netakere korgereri uno ne county ali kyarang majikoro ne kumachikoba bando ndake karokora aligireri Nyanusi Kisii primary school nebwata mangana ye because yere central enya bogetutu chache ngo ye kilemwere nganete kere kobe yabo ali bari chache ya kilemwere kere kobe yabo school eri yango chenjuwa ba status ye school kero togo kine tora abana bakega Kisii primary yango somuna abana baba indi abana baba arabu na abana ba matachiri ya Gusii bana bote nali mbalenga kuchio kegere ya lenge class kya bene bono lili academy schools nje lengo bono kala ya chakobe public full time public bono abana bako endoro bande bonsi project ya bege twaliye nyumba ya chagete goroba ya menyiro for 15 years there is no movement etwa ngota ya county government ya Kisii ebwaterana na national government school eri ya gachu a public primary school ere boarding and days the scholars bacha bairana na bande bamenye time ebe school ya bene because ere etauni megati tebaza gotigeru abana bachaka batabunga intebi nago byogocha kogita bakururera mugoro chingori etigu abana bakwende school bale boronge school ya endonge echichinde amaga bachikogitere school yabengia bona school chinde bona tobate the Muslim primary school Mombasa ere public school lakini e maintain yo 10 bona tobate Ethereal boarding primary girls una tobate that's a public school rangene muchobo songo school linarebe ku status lakini yarebe mixed kiagera abana baigaba abantu bakwenyara mbale bazongo baira abana baboro so boraisi margo baboyi dibaga bakwenda chi academy chibasire chinyinge baba ile school ya Kisii primary ande baboyi na abana bande bali batali kwenyara abayiboli sukuru njiroro chikoro kugatembe primary Nyaura primary eguyabo Nyambera primary ikibono totenje chikoma chikoba in municipality ejene school chirese municipality ento bwate stala chambiri primary that's another very important school ere bwata abanta bana bange chisukuru echo okoba chire town chitwale kienie kia no mogani ogocha Kisii orora chisukuru echichito chigenderete gwetera obwama tobuya borabera national government eche panki chebesa achisukuru echo asogo kini chisukuru echo okuna gogono goitu bono kero tuenderete ko manjumuri genda nya gotuma uchumbe ya oja studio kero ndoje tigara soma ibere isato igatuma ko gendera ko tujikorgire na Oboteneneri county asa mangana ICD mangana vocational training na kyonyaroje na ne kyatagere gochi igokorwa asa matuko ale bosio Sibran mokaya ne raute ano ale yumurubiri aroisio kali nerate ana bwakire buyano mbabwatite asinjera erendo kabisa amos anani korojinse mojiri chasune kaote anere no alime yumurubiri kabisa agotobwatia buya kabisa tege skuru chiaga ajwe county tiga yegwe chibese chisaine ende kore obokoreri ekyana bu tokonyora barange abachumbe barabuni go baocha baenda Nairobi nabakurekangergeyo n'abachumbe barabona rero bagoja bagenda ba eba omuya oyuga onchonga autana no alime yumurobera tubata senchera erendo ngabza ninki gose kera korwe abachumbe babwatana no mugabana kero tokorana barabwe bakoba are
n'umugabana mbari gocha batigera umugabana emiremu no ine na bagarako bolina abajumbe mbari gochi babwaterana n'umugabana bakorakana alimo bagenda byemana kamanda to machi ujumbe jenu ja studio asemambie ya abone ka to ntego gisoma Patrick Nyabaro mbiyemona soko baime yumurbe Nyanusi ka to ntego yoboteneri which county leadership na ki leadership era akorende improve no ne ebiras BCD mangana TVET na rale vocation training as school no nyore na no governor na rali parasa rali mawasiri aba wasiri ambacho komokonya kolengana naye mbe yona moment yona ngo tabinga oboteneri bwe school buna tuwa kwana lirikalenga ebo sareke karo oboteneri no murayo tali utanjiti oboteneri enango tabinga let school sigaji school chonsi picheito ochakera ECD primary secondary paka TVET na university abana baito baorokereriwe emeroberie yege kororokana boniga ya CPC azengenje system ye ekororokana abana bagweta matem competition yero baete banyole grade keigoro nande bakole competition gweta koro university pamanya goichora isiko employment yabora CBC ige bwata employment opportunities ikera iyo kora korwere bogete guchere bende ko bwata umanyi bwege ntora chiko koroso mu bwao na bachinze chinde cyo kora ego na America ne chinze chinde buna Germany omwana akoligere ligwe talent umanya kananga yaberete okora azara kali atabirenga nkoligiere njera reduce burden korwa somo ibori tigabali gienjera bapunguza omosigo bwe garama ya CPC lakini content ya CPC erenyene etigale bunere asengenjo einere direction yense ama ekera kanyete kereko bate innovation country abantu bajugotoka bagotenera mangana y'industry tutwara abanyagitari abaya tutwara abarimu abaya tutwara abantu bekingenja abo bakoboteneneri asengenjo yo gosoma omusingi bwo kosomera ereiniye ya meli yokonyara igobona chikaunti cyo jinga kora rende county governments bona bono vocational training colleges chonzi pia jirana the county government ana ngota bia gabana yaito yaroketi chi village yani chi youth polytechnic chonzi within the county of Kisii vakole chi course including other gokotani gokora nationally terenga dressmaking na carpentry and joinery pamenta chikosi boniga chibwate market buna ono plumbing no person uraga chomochi atatagetie system ya machi pamente ekosi ya beauty therapy ekera boniga akaroko endo muchobo zongari okonyora abana banyaruka nabamura baroberete between Kisii Market Plaza and the Total Petrol Station ekol de ya bana baroberete bonzi ba kolega siyo bone tutegete kosi eri abana bali ba kolega bireri kobeka abana bande baba beautiful abande baba handsome ba agende polytechnic beauty therapy ekoru ekosi ende torata ke ekoru boni gasengenje competition yense amagendera takere gocha tiga bana bakore IT as a village polytechnic na computer technology mawasiri mo gavana ntorana na nem parasana mawasiri ya se county Kisii kolenga naye ndobaji ministry ministry education ministry ya trade ministry Jones Gerard kolenga naye roje na kora buya ko abanta amabaka na regional balance nero kolenga naye Nyanusi kero troje na bokora limbo endreta se county Kisii none Nyamira ase obachori bwe omujumbe yani governor ya Kisii nda mo recommend ya search constituency getenjira koleta buya the constituency njire atakoleti boronge kolende bona ye ikile koba akara guchugochora aba chief officer aligererie nyombe elieta ese minister wete achore chief officer korwe nyombe yende ende chinyombe chiwe parents tebo gambi nyombe wangi community Nyanusi kero de nyombe kere constituency ne bwate o clan kere constituency ne bwate clans ebinyomba
bona bono ntuseito basi etobwate chinyomba chinene boitang'are togatwara masige togatwara bogetauri omogabano obobasi yani omogabano Kisii County igakwa peninga akorbo basi bono gabo basi asakoru nkorware nyomba gete minister yarure nyomba gete omojumba okogamba bobasi ngimana arwete nyomba gete bono bobasi okororokana ng'a nero ne balanced tebwati mang'ana nde baratebe ng'a nyomba gete yitu twatigiru kiang'o ntu basi tore balanced chinyomba nchire buna tokobere town bakorera mikang'amba balanced boronge bona constituency ya Bonchari ngoteba barenga balance ya botabati lakini mbairo mo wasiri nande mogumende bino akorwa ase county ase ebunge ya Bonchari yes bono omobunge o national o county member of parliament county egumanire igakoru bomorenda they are certified nande mbuya koleta omojumbe okogambe constituency ya Bonchari yakoruliana mbaisa negete mbuyare lakini enyombe korokubo mariba nabogia kum ekare minister yange gochoro kangona bayachore tukorwororo esengenjo minister yege chorire ige bagotanga arweteliana nando mochumboro lakini uranyona babogia kum na kwenna barombe bangeti gosemba bwati montorende ritwateana amasomo narabo omo gavana nero gochora chi minister na bwate committee yaye komokonya so gochora chi minister nkorigereria ari chinyomba na manyete ekera gochora minister oino gwancha kwaye tari kobetererwe taikora chiwako nero kobange serikali yaye enyombe yige kara yatwariro yarura eyendetiga yanyoro uyu asokorengana ni chinyomba nchitigara chigoteba ngaya enyomba yeito egotwa irirubo bono lakini bakitwa ngoteberenga bono obochorie boikire koera bone kara gochora chief officer aligererie nyomba ekoroku for example egmo bwekano bono ali nyomba chikoroku pomariba na bogiakomu abarabu batoke ase system yobogambi mbaba sakoire nana esengenjo ndotagete gavana abe represented ne chinsa mochonsi kero no ene karago toma impaka ngaga chimonyi keri report ya sigete eto kana abantu bonsi pimbaroro bagunyara go report yae lakini abantu gavana chorete buna chi minister chi county nonya bakororokana nga ebara abantu barwete from alo background enambe nyinge egachoreta balance tibuye na ndachoreta abantu babwato umanyi abandi barabana siasa abandi bali technocratic para konye county enyare komu very fast ekaro tokorgere miaka 5 yera na bakuga bantu kwimurungana bali na pasali injaru itubuya nando mayo tena chibe sisi kuja nyinge bona abantu bebona chibe sana chachi nyinge bona miaka 5 yaera ange miaka ene pasa teruri gobono gajigo chikoru na ande chigendere gotokonya gochi ase uchiasa matukare bozi ingo ngirene ryo ko nitiganda roje SMS iberisa toke Nyanusi ende toma kogendra gochi bosio tianda ra wikase Facebook yane ya Facebook karongorana na mbaraiba ende te gotoma chikwende chiabo ga dide mokaya nere ndoje Facebook ga ndiketena no alime yomoroberio bia kapsika moenda te kwanda igoro yoboteneri ibwa ense to ya Kenya no ine ke so motangi na inu kemi motangi na ndoje no andrete koba monendo na ndoje Edwin Machabe na no andrete koba ime yomoroberio mono nyanja ma Priscom ega ragoteana no ime yomoroberio ase jinse chaboniga Merod Sisol ne na teba no alime na Lidio Mahanga ageja Paulo na barabundoje baoteba no balime yumuro mbe mane kromo ndate ko bati yumuro video yo yene round this TV bon sumo usinyira na boko na utobwate sense mai mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital pega sense ya YouTube tonyore Ndizi TV News onya jinga kito tweet kone krenga kiao genda ko toma ko tirase na mbeira seskini ya Europe Nyanusi chikaunti yeito anene njana nite mangana pasar biega ingie bono abantu baremena chipasa nchikorwe wachibese na chicha ase county Kisii under the new leadership ye county omoro belibo ko bageni bo ya Kisii county
igore asa amagoko ye governor na gutabaga egavana nere koroberinga resources echichiachire chikotakere koenda ase ward for development tigakere ward yanyore percentage getenganiga acha teyo buna CDF yachagete korwe korun 2003 ekero kiba kiategete obo gambi CDF nyanya gochenju kupaka goikere koti yachite gochenji igo eji resources chiabange tuchikabe kwa system ngachigendere kobero ne governor yaire to bagambi bwa 2013 mpaka 2022 oyo ngoro kungwae na begete resources kando chikorwewu chikogenda ase ward inki kiagera rende chibese chiga cheka gati kabere chabutoka ekibono egento gekorete ebi byonsi bikoba nobokurumi because chibesa abana konyabanarire gwakaneru ogokonya gwanka na kutwatebera ngatiga CDF erusi gukoru ase omojumbe etecheka ase gavana koruorore ende ase omo MCA echigokonya omonto direct kero omo MCA akogambire unity enzinini amanyete abanto bare ase ward yaye bonsi goikera omwana bw'omotaka anyare konyora chibesa chiokende esukuru ase emiaka 3 yaerire ngwatakaneti abanto bachiete abana basaris abana bange batiga konda sukuru abande bakabasa abande bakaba bibago abande bakachaka gukora ekosi batatagete buno mono omonto gochaka gukora ebintu ebing'ao bitarenge biri byarenge byokogani ase ng'encha tanyora tugusupport bono ng'aki obokoreri obo bwa egavana enyi simbarati kerto kwane county ya Kisii oroche barabumba chigokonyeka abana bachonyochi basari gose nani ngoro na barongo chibere koganyeka koreng'ani birengeri byao simba buna achakire egasi ninde neokoganio ninde nobomanyi ake ng'a nagenderere korigereri abana b'omotaka banyore resources korwa ase county government kero twarenge kero naigwete amang'ana rinde akwanete igatebete ng'a nabwate program araretere chisukuru ase ebigirasi ebiga bia ECD nabwate program ararigi matuko gete gochumotuga iga abana bari abaka baranyare konyora endagera bakoriari gose chai gose cake gose aganto gete kararosigu omwana omuka abana bakabatware motivation yokogende school nabwate program yaye yokorigereria abantu abataka batari kwenyara kobagachira chinyomba ekiagere inere moroberi abwate no ene kero konyatara be gavana ege moroberi yitako yetiga ngobono bere gavana igero ororo kiara na bwate team yoko siri chinyomba chobonyansi gocha chinyomba cha mabati erinde county ya Kisii erokane ebwate obotenengubore middle class bantu mbatigara barense mono ekero BBI ya tinire tunse njama jitikorokana na njabwa the World Development Fund yero jokonya BMC CDF yeroze isego jigocha neno byo jikobabu na World Development Fund ira jokonya ABMC na kitota kerete chibese chirusi gwazo mochumbe chicha se governor korwa se governor chigendo so MCA MCA nero small constituents emanyete kerase erigereria abantu babwata magani bakonyare gukonyeka gwetera chibasiri MCA nero manyete pare taro siri buoye baigwana ne neighboring ward parosie pare ye kobwata chigwodi ibere isato chiramo gose isano egweta yagenda guchiasegete bono mojumbe taru jutigara tabwati kende kiara CDF enera agajinere ogorano ne pasio ande skuru o taiga ote aya ekitieke bono mojumbe taru jutigara tabwati kende enyanusi ji constituency chionsi pi chis pass chigolere gocho pass injira that fight ende yonsi ase binyorebi e pass tebwati any meaning gochia sa abantu bale bekenyoro muna wana tatebe esukuru ekorokunga ragongo secondary school igebwa ata abane school ngima 150 for form 1 mpaka form 4 kwa bagorere basi esukuru eyega tebwati birasi tebwati library tebwati laboratory omwana orogongo ole pasi ime nero konyora maxi D+. Onyoro umwana oyo igachiba laboratories chiba maintained whether resources chiba chiko kwanga 10 million che pass chiaga che laboratory ngia chiaga che
library ingi stock yebese library abarimu babe motivated in one way or the other baira ne basomi kera rogongo isa public secondary school abana bakonyora inki bakorinere pasi imebagwe ndibaga bakorosiere library ingi yabaete pasi tebwati kende koleta sukuru gatatiga no kolika no ene committee management ye school umoralitiga ngotabinga Brighton management ige korangerio omonto konyo korundie pikipiki oebwe pasi otema konye chenji chigia nchigo chenjeka ase ngenjaro moiri gochese skuru gosare omonto getole connected gochioso mojumbe gosobete campaign yo mojumbe bono eko skuru chibwate chibasi performance yabo egere chinsukuru chinyinge performance yereze egere bintu mbere byengenjo byango bekweze skuru bikonye bigatiga bakabeke priority e pass bono mojumbe taruji gotigara bose egere CDF nera gachiri nere oche kenyorote anangu jero kwana ne cheki mojumbe oyo tomutume Nairobi abera olende yona jaji omojumbe igabwate budget yo musara akori omochumbe igatakeire ko oversight chibase chiga chigocha se county chibase chiri cha rusiku cia CDF igagocha baigwana namo naba MCA bakorwe ward yaye muna bone constituency ite koroko basi ebwata ba MCA 8 aba MCA aba 8 neno minionye chirororo baumerane bakwanire igoro ya development yabo basi baenda banyoro gavana ekebono ntotagetie omojumba abe kando ne gavana kando tigabanta abonsi bakora chigasiamo no yene employment opportunity omo MCA gakwana na gavana nga gose employment gose nkende bagamba bali no MCA ne gavana mo no mojumbe baigwana na ngabo basi gose constituency bonchari gose bogetutu chaje south ige kwa ugento getekereiga gochiase ase amagendero bono omojumbe ko baseparate gotenenga kando abwate CDF na roads mafund igochi ko mweneni paka goikerora nge county ne nyako gochia guboko ngumbo iyo kagicha bwato bwa mato ne president oli ebinto Nairobi ali otiga abantu bagochandika grassroots kero tureti gukora isinye tugitertanga ideka inyega ngotebu tukoro murobiri oyo Kisii county na Nyamira bune kimuna chikaunti twasoira se mabu ya Kenya na turesi gutamburi umeze chikaunti jiro konyora makweni kwe ya tamburi maji county kene cha tamburi ntune county ya Kisii na Nyamira twasoira se mabu ya Kenya tutwana ne siku yeito kuna none bintu producer ebia Kisii county ere among the counties cha Kenya ena gotebi igotwa tamburi igwe buya okoba yo bukurumi no tomanyire buya etomanyekanete buya nga we are leading ya so bukurumi we are leading ya so kobeka abantu baito baba bataka gotaba igorera chipara kutabekere siwe na ande tokamanyekana buya kutwara abafanya kazi abande bakonya gukora Twitter and SMS street ne chi hotel gesona ekina kito kumete ase miaka ikomi yarire Nyamira ta ko batabauti nene kiagera county government tebwati kende gions adadani gochaka stadium ya lenga alimanga tali in operation adadani kogenda Nyamaiya gochaka Nyamaiya stadium bantu bataiga membura netwa egento gya Kisii ya chagete gya stadium ekiari milioni 480 pako uru nanda agacha koleta national government gwetera matiangi nande bakaleta 250 million na chichira acha kolendu nabasigari chikorwe gukorwa se county government korwa se national government chiacha lioka chikarigi korosi yake orole stadium eneli gitiko wake lakini ase milioni 480 chiongwae ne na banta ete contractor bagache te for 7 years there was nothing to see Bueno, korango ngakito konjorele binde bi myaka 5 roje ntonjorele binde bi Nyanusi etaoni to karo to jukwana 2027 tonyana na binde bi mbiyo bia bone tore bia magendo twagendre asa myaka 5 ntobwate chance yoko twale change ambe yamo tegom governor aligerelie wage bill ay reducing chiwese chitigare akore development governor yeito tegebe ke first priority egento gekoro kuchipara
yani in general infrastructure kiagara nebwate amache nebwate sewage line nebwate stima nebwate nepara asa ko igore para baka sukuru nojira ekera ko igore para obeke sewage line ya torro ne line ya amache ya eta ne line stima ya eta abantu abagamata ko university Kisii town bono banyora ko easy ko move to a new road to a new open area bagorobole morro na ko university elinde high investment yere collection ya revenue erwororo ementeke nanyakanya bagusangereri 1 billion basangereri 2 billion because of new roads and then ko talk about having Kisii county nebwate potential tiga chi industry richacha gete matoke ebororo gabana ya kwanete ngana geteganga industry ya matoke aisa konyore kwende investing ya dabako invest iseli toka liabe wine litoka liaro siku crisps litoka liaro siku ligo mogombo lioye oro siku wine yani ekwende litoka liabe wine nabo igoro sie bintu bikoro kunga diapers was pampers ya bana korwa somo siwo bono molemia kara kon litoka akolioni lions ligi mabako mogombo elinde employment opportunity ebe korwa somolemi o benefitiri ebe somonto ko mokyo mosigo ko beke zero lime o benefitiri ebe asabantu ba transport ba benefitiri ebe asabantu ba industry ko likaba fanya kazi abange bo kolega siega na abantu babwato umanyo bonge na kitu angoteberenga kuna kazi mingi sana ya kufanya dingana leo mwana na sinzo kitu cha rendilia liko cha soma njumo dio tori oireli bali aya bene ko tori liko satwa cha keto murobere nkota ya bantu bonsi piba Gusii babwatsi gavana ase bakonyora opportunity bagenda bakasale bamotebi asara nyare kogorora ebintu agorore Kisii county etoira na maega bobe na ende nkomotebinga ekerararo lengambuya asalende Kisii Teaching and Referral Hospital ebe Elvaro to national government ebe parastato yetenenere egera Elvaro chikiko bachinyinge from other counties abantu babwate biasara bosongo bechi room abantu babwate biasara bosongo bokon chindagera abantu ba transport ba taxi banyare gokora biasara economy ya Kisii ekine very fast ekiagere tonyorire mono ase miaka 10 tobogambio bemono Nyanusi ekero atene ni gotonyorira ase miaka ya etire 10 gotomnyoke kapsa tujuikera osinto jarare gichara bemono manjumre kurukura libagalia ulia bene kobamo na into sumuroberi twakwanira igoro yobotenere twakwanira igoro yobotenere we school twakwanira igoro yobotenere which county county ya Kisii and Nyamira robotenere bravo buya merobeni gera gende buya na ntonyora magendero asorongo roitro Gusii bemono kurukura libagalia ulia bene otwarenge na Nyanusi Moenga uyo oromwana siasa twanyaro kwanira mange igoro ya aitwa kwanira igoro yobotenere mbiemono ni otwarenge bari bose bari barenga sense milindi kwane kuna mali ogine chibi chago chira sinjira ya bene John Gebati bakubotena na Joshua utali bane kune bintu byonsi babi balanced byabeire buya nje nalinge na sara nyarange ndita togotena tumira neri tukuri angyo narasomoroberio bo ensake karodi tukuri mambi to chikocha ke ali tuko ya mascha day igo twara oburirubye me and Steve nero wansumusi Eliane Brighton Makoli Obwansu bw'Omugusii Ndizi TV obwansu bw'Omugusii nigo bono yakunikira ndekerene negokorera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bw'Ogusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asede kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na